Puilano phung kwchang jora belai hambai tamni hingke chwng tini phung kwchang jora o chini moso kaimani nokni moso no chwng tini khakra phailika norok nai tongdi chini video no chwng tebo norok bwskango moso bai moso chwng tini moso khakna starting khaika. Chini moso oro phangbri buphang tongo mono puila chwng taklai bisio joto chwlai moso kwbang khe chwng khaka oro o chwng mankha jotoi 700 gram rok hai moso jotoi phangbo buphang se khlaio 5 buphang haisi oro no chwng aswk mankha tei norok no chwng bwskanai o chikon tiya twi phanchi bo thai tongo naithotok khlai nainai. Tapo phantok zai bana di busak thok ite bu baro phaitok ini buthai ridong bayo tin phantok phangro jotoi phangreise Kabli de. Kabli sidle. Der সবুজ লিখে খাইলে এই পরাসরি কেউ খায় Mun buntama rasma. Jadi जों दिनै आसिरि सिरि मोखैथों किसा खालाय माने सिनि साकावा बारि किसा खालायजा माने अबंके फान्टक ब साइडते बुफांसे के मसकाय 6-7टा बुफां निया पानर मस प्राय 600-700 ग्राम रहाय मानखरा लाव नायने दि पिउर चिनि लोकाल के मखाय चिनि दालक कसाक जात गाय उबखाय साक lai engke abo khe banta engke jengmo tabu phungo awno nubuti salai sinai ikamo an lagi sangbono khlaio aboni ko bono joton slaya jagao bini mantai kotor angka bono lagi simna ribo nainedi bai rok norbo nogo saksaisung aji uno simi tanai sikdi norbo mangka hingke nijini nogo kisa jaga tongmao no kisa phano kaidi haike paina nangyango saknai mwkhwtwng sakno kaham bwsao abono chini khlaithai tei chwng sakno kaham tonna bagwi sakni mwkhwtwng no khlaijathai hambai.